Sadurung dané titiang makasareng sinami, titiang nyelang galah abos-bos. Titiang Jero Mangku Dalang Dugbyor. Ring galah wengi makadi mangkin sampun nyanyan semeng, léaké sampun kepeken. Ngiring Ratu Ida dané titiang makasareng sinami nyakupang tara kalih malarapan antuk sarining karangkus Nama Siwaya, dumadak dumadik rikalaning Ida Betara napak siti iriki ring jagat mas, dumadak dumadik jagat mas, jagat Bali pada umumnya ngamanggihin karahayuan sareng sinami. Om Swastiastu, Om. Inggih, sané mangkin aturin titiang galah ring para angga YouTuber, sampunang ngamatiang HP malih, sampunang ngamatiang kamera malih, durus ambil gambaré puniki, durus bénjang upload. Tepuk tangan buat YouTuber drué sareng sinami. Ketika orang Bali mau berkarya, jeg terus dija ja titiang wénten rereh. Ngenanin punika, kapertama, titiang matur mantuké ring sang maraga pandita lan pinandita, para pemangku sareng sinami sané banget suciang titiang. Walaka-walaka griya iriki ring sajebag jagat mas sané banget mustikayang titiang. Agung Gusti kasarengin antuk raka rai sané banget harumang titiang. Ratu Ida dané titiang makasareng sinami ring sajebag jagat mas sané banget tresna sihin titiang. Para pencinta seni calonarang, pemburu calonarang, calonarang hunter, calonarang holiker, calonarang lovers, luar biasa buat kalian semua, bergetar, rahayu pangsiu. Inggih, Ratu Ida dané titiang makasareng sinami, rikalaning Ida Betara napak pertiwi ring galahé makadi mangkin. Lugrayang titiang matur, sampunang wénten baos sané ten patut napi malih kakuk nimpalin atur titiangé. Ngiring pada miikang harumang rikalaning Ida Betara ring jagat mas, gumantiné boya ja bereuforia utawi berhura-hura, niki pamargin panunas ican. Ida Betara napak pertiwi ring galahé makadi mangkin nénten wénten tios. Tetujonipun dumadak dumadik kasukertaning jagat druéné sareng sinami. Napi malih kawéntenan mangkin calonarang jangkep, Ratu Ida dané titiang makasareng sinami. Napi sané kawastanin calonarang jangkep mangda Ratu Ida dané titiang uning sareng sinami. Wénten buta ring betén, wénten manusa ring tengah, wénten déwa ring luhur. Masedana antuk ring palemahan, wénten jaba sisi, wénten jaba tengah, wénten jeroan. Mapiranti antuk bakti, bayuan ring sisi, ring tengah durmanggala, ring jeroan prayascita. Ngenanin punika raris, napi konsep daripada calonarang jangkep? Nénten wénten tios. Ring jeroan, Ida Betara ngadeg napak pertiwi, Ida pinaka pangrajeg jagat iriki ring mas. Dumadak dumadik jagat mas sareng sinami ngamangguhang urip waras lan dirgayusa ring galahé makadi mangkin lan saterusipun. Ring tengah raris, Ratu Ida dané titiang, katuran minakadi ilén-ilén, inggihan punika hiburan calonarang. Napi tetujon saking tontonané puniki? Nénten wénten tios wantah tuntunan buat adik-adik, buat semeton Ratu Ida dané titiang sareng sinami. Karena napi? Karena pragina adalah sebagai edukatif dan konsultatif di bidang tatwa tutur, Ratu Ida dané titiang sareng sinami. Pang ten pocol maujan-ujan ka jagat mas, biar ada dibawa pulang, yaitu budi pekerti, yaitu yang diberikan oleh angga pragina sareng sinami. Ring jaba sisi mangkin sampun makebat watangané patpat. Lanang kekalih, istri kekalih. Tetujonipun napi? Apakah calonarang menumbalkan seseorang? Tidak. Calonarang gumantinipun wantah rikalaning madaging watang-watangan, tetujonipun wantah tidak ada lain menunjukkan kesaktian iraga sareng sinami bahwa Ida Betara adalah di atas segala-galanya, Ratu Ida Dané. Sing ada jelema sakti Ida guguna. Ida Betara adalah di atas segala-galanya. Ini adalah tujuan daripada calonarang madaging watang-watangan disebut dengan calonarang jangkep asapunika. Napi malih mangkin judul daripada calonarange puniki nenten wenten tios mamurda utawi majudul antuk Ratna Nareh. Napi nika Ratna Nareh? Napi filosofi saking Ratna Nareh? Pang wenten bakta budal niki pireng raos Mangku Dalang Dugbiore. Ratna maarti bunga. Nareh berarti ketenangan. Nareh berarti kesabaran. Nareh nika bahasa Jawa kuno. Ratna Nareh adalah kesucian, ketenangan, dan kesabaran ini yang ditanamkan oleh pragina sareng sinami mangda wenten bakta budal. Napi punika ratna? Ratna madan bumi, madan bunga. Dijane ketenangan bunga, dijane kesabaran bunga. Alit-alit sareng sinami sebagai edukatif pembelajaran hidup, bunga mentik uling di tanahe, ngisep sarining tanah. Rikalaning bunga ngisep sarining tanah, kanti gede i punyan bunga, kanti mabuah, kanti mabunga. Disubane layu, marasa i bunga mapiutangan kapining i pertiwi. Sangkaning idup ulian i tanah. Disubane idup i bunga, layu tua don i punyan bunga, wayah bungan i bunga, aas ka tanahe, ini disebut dengan manunggaling kaula Gusti. Napi nika manunggaling kaula Gusti? Artine i bunga ngerti kenane taen ngidupin. I bunga sing nyak idup padidina. Ia marasa idup angga kén i tanah, ulunganga done pinaka kompos, pang ngidang buin dadi tanah. Apakah iraga bisa balas budi dengan orang yang pernah menolong kita? Iraga taén tulungina alianga gaé, disubane sugih, da ja matakon, nolih kadang-kadang sing taén. Ini sebagai filosofi daripada Ratna Nareh. Ngenane punika raris wénten malih filosofi dari bunga. I bunga kembang, liu ada i nyawan, liu ada i kela-kela, ngiderin bungane. Isepa sarining bunga, abana ka kungkungane dadi madu. Taén ké i bunga marasa sakit? Nénten. Pembelajaran keikhlasan, pembelajaran ketenangan, pembelajaran kesabaran. Wénten raris malih yang terakhir, filosofi daripada bunga. Ada mentik bunga jepun, ada mentik bunga mawa. Kembang bungane bunga mawa. I bunga jepun sing mabunga. Apakah i bunga mawa taén ngedekin i bunga jepun? Tidak. Apakah i bunga jepun ane sing mabunga taén lakar ngiriang i bunga mawa? Tidak. Yén iraga dadi jelema ningalin pisaga ngelah, liunan iraga ka Papua irian. Liunan iraga ngelah sifat iri, mara nepukin timpale ngelah iriang, mara nepukin timpal sing ngelah kedekin. Ini adalah filosofi daripada calonarang wengine makadi mangkin. Makane liu raris wénten srek, yén ada jelema mara ngelah, prajani alianga bebai. Mara ngelah, prajani alianga pangliakan. Yén ada saja nak demen iri kén pisaga, iri kén timpal ane sing laplih. Wengi mangkin dalang Dugbiore tan main-main, tan tanggung-tanggung bergetar. Tiang mangkin ten ja wénten watangan besik, pang sing jak layah, pangliakan ane kakiwa dikirim mas. Pat-pat ke bang-bang watang-watangan. Pang bedak pangliak pangiwane. Mangkin watang-watangan druéné sampun mekebak. Dalang wayang calonarang Dugbiore jaga ngawitin pangundangan. Duaning jagat sampun lemah pisan, nyalah Ki Dugbior ngundang, tiang lah tukang undang, tut Erki mai tut. Erki karo riin tiang undang. Pang taén liak, nyén ja ada liak semengan, pang bingung gén undang-undang ini Erki mai tut. Nah. Tiang jak sing ja perlu. Tiang jak ampun jak dék. Asah mangkin tuh. Dut, main, Dut. Niki mara urukin titiang awai ajak tiang jumah tiangé melajah ngeliat jani bebani ngundang. Maju, Dut. Maju. Niki mangkin tan main-main titiang mangkin niki. Gianyar nih, Bos, senggol dong. Aduh. Napi mawinan tiang mat kuar-kuar ngebahang titiang watangan, liu naké mapi-mapi bisa ngebahang watangan. Ya ngaé tiang kira, aduh, mangkin tiang bin mani ada ja nak menék ngani kéné orang ngundang gitu. Dut, undang ja liak di maksud, diolas, mai, mai liak gitu. Nah, nggih, kita pada ajak mangku. Nah, calon bawati nih. Nggih. Ayo, Dut, undang, Dut. Ajak undang liak ke Dimas. Liak. Mai liak, mai liak. Ini sandal apa? Nih, sandal apa? Liak, nunjang sandal orang ngamah liak ya. Ini watang-watangané amah gitu kan ya. Watangan luh dadua, mani dadua. Nemon ngeraki, nem buka jani, ngeraki nem melah pesan gitu. Bisa munyi monto? Né cang kar ngundang apa kar ngelawak nih, Dut? Sekarang liak, mai aku udah ada liak Dimas, ini ada watang-watangan papat, ini watangané amah. Tenang. Liak, ada watangan ini liak. Liak, Bos. Liak Letno. Liak Silongan. Liak Lega Asam. Onyang, onyang, undang dia mangku dalang amah. Nih, ada bangké amah. Adi mangku dalang orang bangké. Né mangku dalang amah. Liak lu mana? Liak. Ada watang-watang ini. Biasa kan ya. Biasa kan ya. Ayo, suksma majeng ring Tut SG. Ayo, nikilah konsep dan tetujuan daripada Calonarang. Napi niki Ida Dané titiang adik-adik sareng sinami joh-joh negakin ona? Apakah tujuannya mearakan di pisagan anak minum-minum? Tidak. Tetapi nunas ica. Nunas artiné ngidih, ica artiné kedék, mangda sida pakedék pakenyung sareng sinami. Banget titiang nunas ring angga pecinta Calonarang, pemburu Calonarang, uling mangkin titiang matur, biasang nonton Calonarang, makta sekar, makta dupa uling di jeroan, uling jumah, neked di puran anaké, ngaturang pangubakti, pang nyak selamet keluarga ragané ngajak makejang. Muspa polih, mabalih polih, wak sing taén maturunan, sing taén ngayah di puran anak, manunas ica. Niki tetujuané iraga teka joh-joh ka pedésan anak. Nggih. Janji pecinta Calonarang sareng sinami jangan pernah membuat gaduh di pedésan anak. Tepuk tangan buat kalian semua, luar biasa. Ring dija Dugbiur ngundang, ring dija Dugbiur ada, kalian selalu membuat bergetar. Kémaon élingang sampunang membuat huru-hara lan onar ring pedésan anak. Inggih, rauh iriki titiang aturang ayah, menawi té jaim liaké riki ring Mas. Lek lampuné bas kalang. Anaké bas ramé. Sing idan mitonin watang-watangan iragina kadi mangkin. Malih abos ring sétrané dados pitonin watang-watangan puniki buka patpat. Durus. Yén sing idan omatiang watang-watangané puniki aturin titiang galah tigang rahina. Sing idan tigang rahina, abulan pitung dina. Sing idan abulan pitung dina, dalang Dugbiuré puniki seumur hidup dados pintonin. Ratu Ida Dané titiang makasareng sinami, rauh iriki titiang aturang ayah, suksma mantuké ring panitia, suksma mantuké ring ayah-ayah kena makadi mangkin, kalian luar biasa. Ong Santi, Santi, Santi Ong, Rahayu Pangsiu. Thank you.